Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «ومن الناس من يعبد الله على حرف، فإن أصابه خير اطمأن به، وإن أصابته فتنة انقلب على وجهه، خسر الدنيا والآخرة». Нахах цхьаболуш болнаш бу хьуна, ийман диллина до, цхьа йисте дӀахӀоьттинчу хенахь, жимма мох баьлча чу оза тарлуш муха хир дара? Оцу кеппара и шайн динах галвалла а воллуш, цхьа халла динехь лаьтташ ийман диллинарш бу хьуна, аьлла-кх сийлахь волчу АллахӀ Дала. Шена паргӀато а еанчу хенахь, шена диканиг а хуьлучу хенахь, шена гӀа-гӀа баланаш а боцуш, ша маьрша волчу хенахь, шена дика болх болчу хенахь реза хуьлу иза. Амма шега хало ма еъинехь, динехь шена цхьа фитна тӀе ма Ӏоттаделлинехь, шена цхьа бала тӀе ма беъинехь, юханехь, тӀаккха динах вуха дӀавоьду иза аьлла. Сийлахь волчу АллахӀ Дала боху, дуьне а, эхарт а дакъаза даьлла ву иза. Дуьне а, эхарт а дакъаза ма даьлла цунна. ذلك هو الخسران المبين. Иштта хилар ду хьуна билггал дакъаза валар, сийсазалла а иза боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Цундела бусалба стаг иштта цхьа хӀуманна йистехь санна, охьавожжа воллуш санна хила везаш вац иза шен динехь. Лам санна хила везаш ву иза. ХӀуъа тӀе хӀоттаделча шен динах юха ца волуш. ХӀуъа тӀе хӀоттаделча элчан суннатах юха ца волуш, дӀахӀоьттина хила везаш ву бусалба стаг, цхьана а хӀуманах вогӀо везаш вац. Цунна хаа деза, АллахӀ Дала шен дин бахьана долуш, шен ийман бахьана долуш, АллахӀ Дала ша зуьйр ву хаа деза цунна. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين. АллахӀа боху Къуръан чохь: Ша шу зенне зеза Ӏийр ма вац ша. Хьовсанаш, Дала чӀагӀо еш боху, ша зеза вуьтур ма вац хьо. Ша хьо зуьйр ма ву. Стенца зуьйр ву ша? Кхерам лур ма бу ша хьуна. Моцаллиций зуьйр ма ву ша хьо. Къеллиций зуьйр ма ву ша хьо. Хьан даьхнашкахь хьуна цхьацца эшамаш барций а, хьан тӀехь беш хила болуш болу белхашкахь цхьацца белхаш хьан галбийларций а АллахӀ Дала ша зуьйр ма ву хьо боху. Массо а стоьмашкахь, массо а ахь беш хила болуш болу белхашкахь а ша зуьйр ву хьуна хьо. Собаре хила болуш болчарна кхаъ баккхалахь боху. Шайн хало тӀе а хӀоттаеллачу хенахь, собаре хила болуш болнаш шаьш аьллаш бу уьш, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала тӀаьхьа долчу аятангахь, шайна и бала тӀе ма беъинехь, и хало шайна тӀе ма еъинехь, олу цара: «АллахӀ Дела ду-кх вай, Деле дерза дезаш ду-кх вай. إنا لله وإنا إليه راجعون», олу цара. Царна кхаъ баккхалахьний боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Царна кхаъ баккхалахьний, царна шегара гечдар хир ду хьуна, царна къинхетам хир бу хьуна, уьш нийса новкъа тӀехь берш бу хьуна боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Цундела шега хало ма еъинехь, цӀийзаш хилар, иза бусалба стеган гӀиллакх дац иза. Шена мел боккха бала тӀе беънехь, чекхвала веза иза халонашех, собаре хила веза иза, амма бакъдолуш хьо собаре хилла, ахь «إنا لله وإنا إليه راجعون» бохуш, оцу доӀанашца хьо собаре хиллачул тӀаьхьа АллахӀ Дала хьуна кхаъ баккха боху, шегара къинхетам а, шегара гечдар хир ду алий, хьо нийса новкъа тӀехь хиларций хьуна кхаъ баккха боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Цундела шена тӀе хӀума Ӏоттаделлачу хенахь собаре хилар.